Dalan, Kinapudno, ken Biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, ita ibasa ti Proverbio 22, versikulo 22. Di mo gundawayan dagiti napanglaw, gapulaeng kakabaulam nga aramidan. Di mo gundawayan dagiti awan gaway na, anaidarom iti pangukuman. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno, ken Biag. Ano tinaapit tayo ita? Dumanon iti sa nga gasot asakaw. Ano siguro tibingay tayo? Apay ngay idinapan apan nagaapit. Mano asa ko ama istinaapit. Gambasit mo tintad ti amo tayo. Ay, day takot ti madi iti amo tayo. Ada sasaur da. Nabayagan na kasta ti aramid na. Ay, awan matgaway tayo nga agriray. Tay katanda tayo. Pagrigatan na tikas ka na tayo nga awan gaway na. Ay, anya nga ron ngay. Aganos tayo na. Noan niya ti aramidan ti amo tayo. Ay, awan maaramidan tayo. Kasta ka dilatan. Awatan latta, noan niya ti itadda abingay tayaw. Napanam ka di manan anak. Imbes na ka doon ni dadim amapan mangkita ka dagiti katalunan. Masapol ka di pa'y amapan kita ang dagita katalunan, mami. Basta ibatyan nyo ida iti basit akananda. Oh, nalpas! Sa bagay, day talaang ti rumbag ka dagiti katalunan. Adalakat mabati ka dakuada abasit abingay da, mabalinan. Isuasaan ang masapol akaduak ni daddy, amapan mangala kadagiti bingay tayo. Ngam idaw luwam kumamot dagiti mangibunag iti bingay tayo anak ko. Ibunag dagiti katalunan tayo. Ngam no adda mapukaw. Bayadan da. Sige, taday tanto ti aramidan mi. Sige, tadda papanan mi kadagiti barkadak. Ha, papanan nyo ka di manan. Ay, kat, mapan kami agpasyar Papanan nyo ka di itatatang. Ay, inak makigapas di talon da kabantor. Nagpudot ti panawan. Alain nyo at ikalugong nyo. Ayunan niya. Ay, yawat mo man nga rod anak. Ada di taas sidag mo. Sige tatang, mabit lang tagaw-atak. At dapay nakasurat anagan nyo, tatang. Uray mapukaw, agsublita danagan na. Isumarod a pinakarga ak itinagan na tapno agpaot. Tapno sigurado asan ang mapukaw. Naglaing kayo matang tatang. Pati kalugong at danagan nyo. Ay kapuna. Patintupay tay kaluban tibunang ko. At danagan ko ang naisurat. Idi napukaw ka o. Insublida. Tadakat nga runagan na. Boss, nayunam kumamot at ibingay me. Basit dayto'y abingay me. Anya pa lang ti sapulam. Imay kadimawat itinggatang mo iti abono kan pag-spray. Hangam, nagdakal ti imbawas mau, boss. Ay, basit lang dyan tagyaw apaggatang. Ninayunak tupay. Rumbang lang Tas si kaket nga rod timang taltalon iti dagak. Ay, maasi kayo kumamat pa. Diyay daduma ditang agpatpatalon. Adumat ti itadabi ngay ti katalunan da. Asino ti dakdakamatam? Di mapan ka kadakwada, no at dapay ipatalon daken ka. Apay akas na ti jar mo si Macbeth, anak ko. Mami, no adagdamag a pulis. Ibagayo sa anak arimrimwar dito'y balay. Apay ka di, anya ti inaramid mo. Dagiti barkadak, mami. Adda Amerikanong ay nagawan da iti baga. Idinturun da. Natumba. Kaday jay. Naito pati ulo na iti bato. Anya? Kat anya ti napasamak iti Amerikano? Diyaga mo. Basta nakita ming agdardara ti ulo na. Anya ti inaramid yu kalpasan na? Imanaw kami na. Ay, tadamot tin dagiti pulis. Kasano ngay no da nakakita ka da kayo? Isungarod nga ibagayo as anak arimrimwar.
maliman nga mawan pa'y ni tatang mo. Ang mga nainsambot da pa nga inlepas ti gagapasan da, nanang. Kan may sa, adayo ijay. Sa bagay, ang mga nuada di tadalan naan. No kumasaan nga imot ti amo tayo, nayunan da kumamot at itid da abingay tayo. Kumaa, saan ko maamapan pa'y makigapas ni tatang mo iti sabali at tao? Awan mat ngaminin ti sabaling agpatalon. Taumalis tayo lakuman. Wan nga rod, anak ko. Anya ti mapaspasamak ditoy. Kaslad na pakariribukam. Ni John, adda ka no Amerikano as sinipdutan dagiti barkada na. Indurunda kat natumba. Ket? Naito pa ka no ti ulo na iti bato. Ayan ita tinasaw nga Amerikano. Tinarayanda ka no ta saanan nga agkutkuti. Agdardara ka no ti ulo na. Nawan lagat nakakita, awan parikot. Dinardaras da ka no nga rod ti pimanaw, idinangag da nga adda pulis asumungad. Imbag no awan ti tao itaglawlaw, idi napasamak dayta. Dayta nga rod ti pagdandanagan di anak mo. Amangan ka no mairaman. Ni, adda kayo mat gaya man tatang. Apay ngayon nga awan mat kay kalugong yun. Ay, nabatin samat nga agpayso ije na ginanaan may. Iti ayan tidakkel abataw. Ay, Agsubli nga taday jay akal lugong. Ay, kasano ko mga agsubli, ti kalugong nga ay. Kat no sinuratan na itinagan na, nanang. Ay, kalugong laang, sinuratam kat itinagan mo. Kasano nga ay, no aramatan da iti kalukwan da iti akalugong. kasano kumanga iti panangaramat da. Ay, di mo lamaw. Ada nga min tao, ada kas ti panagpampanunot na. Saan mat siguro? Ala, agaw kayo man kid tamangan tayo. Tanay, mabisina kaon. Wan lakay. Nakaluto akmatan. Si kalaang ti or-orayan may. Nalpas ti parikot ti anak ta. Imbaga kanyak ti gayem ko a pulis at iliwanda nila kay Berto. Ha? Apay at iliwanda nila kay Berto? Inyawag ko iti pulis ani Berto ti maatap. Idi na panday jay. Adda nakita da akalugong anasuratan iti Berto. Ije nakapasamakan ti krimen. Mayat nga rod, tapno saan ang mairaman ni June. Nila kay Berto ti mapabasol. Agsaksiya ka nakitak ni Berto iti dayja a lugar. Tapno mailisi ang mamimpinsan ti anak ta. Ngam, kasano nga dakalugong ni Berto ijay? Sana na deta ti panunutan. Tinasken, mailisi ni John iti daytoy a krimen. Nagalaskat gayam ti aramid mo. Tinakawam lang aruden jay ganggan naet, dinang rampay. Inosente boss. Awan ti tinakawan kan dinangrak a tao. Saan ka na makapaglibakbay? Nagbatad ti ebidensya. Apay ngamin nga imbatim ti kalugong mo iti nakapasamakan ti krimen. Ay, nagina na kami lang ije kadagiti kakadwak idi na napanaggapas. Awan matiganggan na at ijay. Ibagamday tayo iti husgado no patsyenda ka. Mangnamnamaak, amagunod ko ti hustisya. Tasan amat maturog ti Diyos. Kadagiti umawag kan kuana. Kitak man, no agpaiso, akasya nakati Diyos nga ibagbagam. Sapay kuma, tamatiliw ti managdakdakas. Saan na siya ak? Tainosente ak. Papanamon anak, bigbigat pa ilaan. Inak mangurnong kadagiti agsaksi nga awan basol ni tatang nanang. Ay, asinong ay, dagiti alaang ngagsaksi. Damagag kadagiti kakadwa na anaggapas nanang. Paniknikan da akadwada ni tatang anaggapas iti daydi nga aldaw. Sapay ko ma, tada maalo ko imo ngagsaksi. Ang kararag tayo nanang. Wan, anak ko. Ay, manipod pa'y ide. Nasingpot ni tatang mo. Uray, maligrigat tayo. Kat saan pa'y anak kaaramid, iti maikaniwas. Iso amang namnamaak adi na tay baybayan ti apo, nanang. Isula ang ti pagkamangan tayo.
Wan, anak ko. Ti Diyos, ti kang runaan a pagkamangan tayo. Mami, mahiring kanumot nila kay Berto inton bigat. Imbaglakit din, tanailisi kayo kadagiti doa kakadwam ang nagharamid iti krimen. Huwag nga ron, mami. Tanong saan? Da kami natin mabalod. Awan pangalaan nila kay Berto iti pagbayad na iti abogado. Sigurado ang masentensyaan. Tanatay kat kanon di biktima nga impandag iti pulis iti ospital. Malas dayjay alakay. Swerte kami pailaan kadagiti babarkadak. Ta sigurado, mabalod to dayjay alakay. Jessica, adda ka din na ang lokoy mo ang makatulong ka ni tatang mo. Adda nanang. Adda gayam kadwa na abarong adda cellphone na. Ay, adda ka di pa kainaigan ti cellphone ti kaso ni tatang mo. Adda nanang. Ngamin, adda ladawan da nga agap-gapas idi. Ken idi na ginanada iti abay ti dakkel abato. Ang nakaalaan da iti kalugong ni tatang. Sapay ko mga ruda makatulong day ta aladawan. Daytoy ti pakakitaan nga adda kadwa ni tatang ang naggapas. Ken na ginanada iti daydi nga aldaw nanang. Mapantayo kadagiti sidadaan amang tulong kan ni tatang mo. O nanang, agsaksida nga inosente ni tatang. Ne, apay na nga ado ti manalon nga adda diti korte a pakabistaan nila kay Berto. Kung may da siguro agusyoso Kaduada nga minti manalo na mabista. Sa bagay, agpipinakada na siguro no maipan ijay pagbaludan ti kadwada manalon. Anya ko mati maitulong dagiti manalon kini Berto. Maanyapay ngay, di umay dadungag no anya ti resulta ti panakabista nila kay Berto. Madamdama lang, yunigdan ni Berto ang nakaposas dito'y pakabistaan na. Kat adamutan di asawa kan anak na. Saan da ang matagtagari? Jessica, adda ka di aminin ang manalon nga agsaksi. O nanang, naipaprint pa'y galadawan amang ipakita. Akadwada ni tatang itidaydi amalem. Ay, kasimot ni tatang mo. Natiliw ga po iti kalugong na. Ada imawag anang ipakaam mo, adi tatang mo kano, tinakita na anang aramid iti krimen. Sino nga tatimawag kadagiti pulis? Imbagadakit din ani tatang tinakita da. Agpulon to ti tao amang irurumahin. O nanang, pudno day na. Tatay kunadan, ti mayruruman, saan abaybay anti apo. At dapay saksi ang nakakita. Ken innala na tiladawan ti pudno a kriminal. Agpaiso ka di dayta, anak. O nanang, nangagkulang itay. Sapay kumatagpakita numabista ni tatang. Umay kakadimat agdangag anak. Kwa mami, umayak agpakada kanila kay Berto. Tamay balod kat nga roden. Adamat ladawan nga inted da iti abogado. Anya nga taday jay. Pamanak nagkano, akadwada nila kay Berto iti dayjay ang nagmalam. Tadapay ladawan nga igamdag iti sinalbag ang mamirmiraot. Anya nga tati sa bali man ang aladawan nga inted da iti abogado. Apay ngay. Umasidag mo ti saksi di ayan ta. Into doon na ka ti saksi. Si kati may isang adda iti ladawan. Saan? Indurong tulang! Tulag mo saan na matumba! Diyak ang gagara! Awang basol ko! Ay, anak ko! Sigamot ang tipos asad na! Oh my God! Saan mo ang naitarayan ti hustisya? Anak ko! Saan to abaybay anti Diyos, ti tao ang mairuruman. Kat ti mangiruruman, kanda kas ti aramid na, madosa iti odi na. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno, Biag.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.